Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Дугъриданни, Сулейманан тӀварунихъ галай район гзаф шейэралди машгьур я. Ина машгьур шаирар, писателар, гьакӀни тӀебиатдин гуьзел чкаяр ава. РикӀел хкин чна Купул ятар, Гьажид яд. Исятда чун атанва Кьулан СтӀалрин хуьруьн кьилихъ галай чкадал. Ина чи яр-дуст касди са 15 йис вилик инсанар патал, хуьруьн жемят патал, районэгьлияр патал чуьхуьдай вир арадал гъана. Чаз малум хьайивал, и вир вичин гъилералди, дустарин куьмекдалди, кӀамукай акъашна арадал гъанва. Ина гзаф ял ядай шартӀарни тешкилнава, ацукьдай, тӀуьнар недай ва гьакӀни сирнавдай лодкаяр, катамаранар. Вири и кӀвалахар Аслан Рустамован вичин хсуси къуватдалди, такьатралди авунва. Ихьтин хъсан, гуьзел тӀебиатдин пипӀе ихьтин чка хьун чун патални им чаз сад лагьай муштулухдин кар хьана ва чнани куь и касдихъ галаз ва и чкадихъ галаз танишарна. Четин, баркаллу, амма герек кӀвалахда мадни еке тир агалкьунар хьурай. Ингье, гьуьрметлу ватанэгьлияр, чун таниш жезва вири и дараматар, вири и вир, и гуьзел чка арадал гъанвай кас Рустамов Аслан стхадихъ галаз. Квез салам алейкум. Аслан стха, гьелбетда, инал лап еке кӀвалах тухванва, тежедай хьтин кӀвалах. Чаз чир хьайивал, има куь хсуси, куь хизандин, ви гъилералди арадал гъанвай чка я, еке майдан, виликдай вир алачир чка тир чаз чизвайвал, исятда ина, лугьудайвал, туристический центр ахъайтӀани жеда, ихьтин оздоровительный комплекс ахъайтӀани жеда, ихьтин аялар патал, гьакӀ чӀехибур патал. масана туристриз эверна, ихьтин хъсан къулай шартӀар тешкилдай чка я им. Чаз куьне и кӀвалах куьне гьикӀ гъиле кьурди ятӀа, куь и кӀвалахдал гьикӀ атайди ятӀа, фикирдиз гьикӀ атайди ятӀа ахъайна кӀанзава. Инсан я жувагай гъвечӀи чӀавуз ихьтин хъсан плавать ийизвачир. Ахпа ихьтин гъвечӀи возможностар хьайивайди фикирдиз атана, хуьруьн чкадик хьуй са ихьтин чка, аялриз ялдай чка. Ахпа ПМК-д кӀвалахайла лагьана са ихьтин возможность хьана гъиле, техника авайла, солярка авайла. Гъиле кьван авур кӀвалахни шумуд йис я алахъна. Виликдай инал вир алай тушир, яни кӀам тир са. КӀам тир, нацӀар кьунвай чка тир. Ахпа гьана сад къе куьмек гайи дустарни хьана. Шумуд йис я? Ну, почти 15 йис. 15 йис къене алахънар. Жуваз са беседка эцигай, са ихьтин кӀвалахар фикирдалачир. Ахпа са столик эцигна, ахпа дустар къвез, мугьманар къвез, яваш-яваш, яваш-явашни гьар са вуч ятӀани добавить хъийиз. Вуч ятӀа народал атана гьелелиг. Ахпа фикирар абур ава, ну, мешать авай кӀанзавайди. Ну, куьмекар гайи дустар ава, белки, тарар кьун-кьун тавун. Инал чаз аквазва ина лодкаяр ава, катамаранар ава, ихьтин батмиш тахьун патал спасательный жилетар. Жилетар ава, камерар ава, лодкаяр ава, абур Дербентдай къачурди са дустуни подарить авунва. Инсанар къвезвани иниз, гьикӀ хабар авани инсанриз? Сад-кьве йис я къвез. Патарилай инсанриз. Патарилай хтайбур къвезва. Урусар къвезва, военныяр къвезва. Махачкъаладай, Дербентдай. Ну, гьарна. Москвайрай хтайбур, Питерай, Сургутрай хтайбур вири. Вуч лугьуз гьабуру? Вуч лугьуз, довольный яз хъийизва. Мад икӀ чкаяр авач кьван, ина туз гьуьлел фидалди. Яргъална рехъ, ахпа гьуьл кьацӀанна гьана. Трагедия, фигур тавур. Килигда ма яваш-яваш гила. Властри нет-нет куьмекар гузва. Ну, главное, помех тагун кӀанзавайди мад кӀвалахар чна. Ина и вирин лугьудайвал и зеркальный площадь гьикьван чидани? Где-то 1,5 гектар. Ну, чӀехи хъийидай желанияр ава, килиг, техника икӀ атайтӀа. Яргъи хъийидай возможностар ава. Ина къенин юкъуз ихьтин ял ядай чка, ихьтин исятда чаз ацукьнавай ихьтин беседкаяр авазва, шумуд ава гьабур? Ну, са 10 беседка ава. Вилик навесар ава. Ну, абур яваш-яваш хъийидай чкаяр ава, хъийидай возможностар ава, цӀи къведай йисуз добавить хъийида. Мад вуч планрик ква чаз инал ихтилат хьайивал? Ну, саунар хъийиз кӀанзава, бассейн хъийида аялриз. Бассейн авазва. Бассейн вуч я? Ну, аялриз отдельно хъийида бассейнар, может, кьилди. ГъвечӀибур дерин чказ гьахьтидайвал. Гьам гележегда планрик ква ман? Ну, са чка авунва, са чка гила мад планрик ква. Исятда гьар жуьре аялар къвезва, виридаз, гьелбетда, соревнованиейриз чидач, гьабур бассейнар ава. Гуьзчивал тухузва за чиз. Конечно. Ни куьмекарзава? Ну, квек зула гадала. Ахпа ина кӀвалахзавай гадала. Ахпа мад ахьтин, мад возможностар абур авач. Ну, ина тӀуьнар гуз жезвани квевай? Ну, чпи къвезва ма, чпи шейэр гуз, чна мангалар гузва, ахьтин цӀивик араз. ТӀур-къаб гузва. Ну, жедай куьмекар ийизва ахьтин, чна гила кухняда авуна ки, акакьдайвал авач. Ахьтин кухняярни авач сина. Еке куьмекарни авач. Ну, чаз акуна йифизни, йифен экверни эцигна куьне? Экверни эцигна, гила йифиз ацукьарда пара лугьудач, къавал сараз ахлад лугьудач, са сят-сят зур ацукьзава. Килигда яваш-яваш гила геждалди йифиз акъваздайвал. Ну, камарар авач, главное. ВитӀер авач, я? Ам еке кӀвалах я. И цӀилни чӀугуна вири и патай патаз? Ну, ам икӀ страховка я, ма галат хьайида, санлани фимир лугьузва, как буй хьиз, галат хьайида кьуна вичиз ял язавани, малачизни жезвач. Ну, чун виликди атайла чаз ина акуна хизанар, дишегьлияр, аялар галайбурни авазва. Авазва, къвез жез сад-кьве йис я, дишегьли хьана семейный къвез хьиз ял ягъиз, довольный яз хъфизва. Лугьуз жезва, ну, вири жуьредин къайдаяр хуьзва, инсанри чеб тухузвай къайдайрални куьне за чиз гуьзчивал тухузва. Конечно, ихьтин мизач халкь жи къвез-къвез гъавурда акьазва, ихьтин къуьгъуьнарда абур амач, пайибур авач. Нормально шейэр дуьз хучир хьана, вердиш хьана. Аслан стха, им чи, лугьуз за, са районда ваъ, мумкин, Кьиблепатан чи лезги районрикай ихьтин чка авач лагьайтӀани жеда. Ина ихьтин къулай шартӀар, ял ядай чкаяр, и тӀебиат авай чка авач. Им исятда республикадини туристический центраяр, лагерар ахъайзава. Гьа и хиле квез авачни ахьтин фикирар, министерствойрихъ галаз алакъадиз, куьмекар гана, гьукуматди грантар ахъайзава? Ну, ихтилатар авурбур хьана, за гъавурда авач хьи, за вучиз ихьтинбур авайди ятӀа возможностар. Ихтилатар авурбур хьана, на гьелелиг кьилиз акъуддай, вилик кутадай, чна гила лагьадар кас гьелелиг хьанвач. Чи райондин руководствода, и социальный идарайра атана инсанар, гьа аялар патал, школадин аялар патал, и спортсменар патал ина центраяр, спортсменар къвезва. Спортсменар къвезва, ахпа аялар гила мурма лагерь, яд алай дерин чка я, абур чпик инструкторар хьана кӀанзавани, амма, ну, опасность не миновать, гьакӀ я, за гьакӀ открыто лугьуз жедач абуру. ГьикӀ ийида, вуч ийида гъавурда авач. Ну, гележегда гьа кӀвалахни кардик кутур жезва. Кутаз желание, конечно, амма вири аялар патал тушни. Желание ава, но просто гъавурда авач ам гьикӀ ийида, вуч ийида. Аслан стха, куьне икьван кӀвалахар авуна, лап еке кӀвалахар ибур, гьелбетда, са касдивай и кӀвалахар алакьна лагьайла, кьилиз ацукьзавач, лап зурба кӀвалахар я. Четин я. Конечно, четинвилер, амма заз къвезвай хьи, маса пад авач, къвезвайди я кӀвалахзава. Куьмекар гайи дустар хьана, властдин патара чи районди чӀехиди вичикай жедай куьмекар авуна, Кьурагь районди чӀехибуру авуна чпикай жедай куьмекар. Ахпа, ну, гила къвез-къвез, нет-нет, къвезва халкь, агакьзава. Са вучиз ам къвез, арадал гъиле гьатайтӀа, камар чна вложить хъийизва. Килиг, има гележегда вуч. Има лугьудайвал, куь хизандин бизнес я. Ви хизанар, юлдаш, аялар, са кьвед-пуд кас ава, са кьвед-пуд кас ава, маса кӀвалахзавайбурни ава. Аслан стха, им чаз акуна, куьне ина лагьана, парнояр эцигзава, агъа патал алазва къайи булахдин яд къвезвай хьтин чӀутхвар, чарчар, квез гьанани са жуьре дегишвилер кутаз кӀанзава лугьузвайди. Ну, са вучиз дегишар авуна, гила кьакьанар хьиз кьван вода пад, как иначе, авахьун хьиз ятар ава гьакӀа, лап гзаф ятар ава. Гьабур гьаниз ишлемиш жез кӀанзава, ам гила са кьуд-вад метр, ругуд метр жеда килиг. Кач хъийида. Ну, жезмай кьван зи рикӀ алай чка я, красоту хочу создать, урусдиз акур. Чухсагъул, квелай кӀвалах алакьдай чаз чизва, гьелбетда, кӀвалахар авунва, лап гзаф кӀвалахар авунва, вилик мадни гзаф кӀвалахар кума им куьне лугьузва чаз. Куьруьз хьиз мад гьихьтин дерин планрикай куь фикирар гьихьтинбур ятӀа лагьана кӀанзава. Ин балугъар авазва, балугъар маса гана, заз чиз гьанални балугъар кьазни куьне ихтияр гузва, тушни? Ава, любителар къвезва, кьазва, амма, ну, ин балугъар арадиз акъудуналди реализовать чка четин я, ну, са пуд тонн, вад тонн арадиз акъудайди гьам лап четин я реализациядиз. А планрин кьван дагъда алахъ гила са чӀутхвариз кӀанзава, авахьдай гварка. Гила мешать аватӀа, ну, опасный я, талахар авахьда. Ну, килиг, Аллагь гайитӀа, къведай йисалай килиг. Ну, гуьзчивал тухуда, гьелбетда, органри чпи кӀвалах тухуда, гуьзчивал хьана кӀанда, мукъаятвал хьана кӀанда, ина инсанрин сагъламвилихъ галаз алакъада авай кӀвалахар я. Заз чиз, и кӀвалахар квел алакьда, чаз квехъ агалкьунар хьана кӀанзава, мумкинвилер генани хьуй, хьуй куь дустарин жерге, куь дустарин хурук генани гьяркьуь хьуй. Сагърай.